Horas madihita sa luhutna. Parsiajaran manugot ari Jumahat 10 September 2022. Hada meon. Di hatabatakon parhubas ni dalian na tulu advensian buku rapor debata di tiki torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Yohanes 10 ayat 27. Dame do hutinggal hod dihamu, dame na diau ido hulehod dihamu. Ndang songon pangalehon ni portibion pangalehokku. Unang mabosa jala unang mabiar rohamuna. Molohita majakon Kristus gabe sahalak tamue namian di bagasan roha, dame na siya debata na mga lubii nasa pangatusyon na ikon mangaramoti roha ng pikirata marhite Kristus Jesus. Parnguluan ni si palua di tanoon nang pe ngulu di tonga-tonga ni partotangan ima sada ngulu na dame. Dangadong haba-haba jolma manang rimas ni si bulis nabuy mangguturi hademakon ni parsawaran na uli dohot debata. Jala di do ibana tuhita, dame do hutinggal hod dihamu, dame na diyaw, ido hulehod dihamu. Hasonangan na didapot na marharoroan siyan portibi maruba-uba songon hinadong na marmasam-masam na buhay mangubasa. Alay dame na siyan Kristus ima dame na manoktong jala sa liling-liling na. Idang marsigatong tu hadongan ni portibi di godang ni Arta portibi manang godang ni Ale-Ale portibi. Kristus ima mual aik hanguluan jala hasonangan na dapot siyan iba na dangdung hadjal. Halabokon ni Kristus na di pataridaho di bagasan rumah tangga, na ikumabahen pangisina gabi marsonang-sonang, dang gabi patuduhon perbadaan, dang mangalihon alus muruk, alay gabi pamonakon roha na sugal, jala paserakon halabokon na diahapkon sudi na humaliang na pasonakon. Manang tu dia pe saya tong diargahon. Mabayan aka rumah tangga portibi gabi sa bagian sian rumah tangga bulon na digijang. Khotbah di atas bukit halaman 25-26. Kristus do raja dame, jala tinujuna do paulakon dame tutanoon nang surgo naong di segay dosa. Manang isa sa tulo maninggal ho dosa, jala manguka rohana tuholong ni Kristus, gabi sa halak na dapota dame na siya surgo. Dangadong dasor ni hadamion na asing siya non. Asi roha dohot basa ni Kristus naong dijalo di bagasan roha, pataluhon parmusuon. Gabi pamagohon persalisian jala manggoki roha dohot holong. Halak na mardami dohot di bata, nang tudong ajolma, dang gabi sikor ngoluna. Khotbah di atas bukit, halaman 37. Songonima sahat ni persejarah dihita manuguton. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita, di namangaradi tu ari sabat nauli. Horas. Mau lihat